sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan nga intaik kan biag. Ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay ibasa ita ket nagapu kani pagayam tayo aglaysa manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga awagan naklatan itinagan aglaysa. Marigrigat laang ti pamilya a nagtaudak. Gapo iti kinarigat ti biag, pimusay ti inak asaan mi man laang apulos anayapan iti hospital. Takurang kami ket nga rod iti financial. Hiso nga iti nagsakita kas taunay ti panagdanag ti amak. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Anya nga iti ko nadagiti doktor, tata. Glaysa, anak ko. Anya nga ikano ti sakit ko. Adda kano sakit mo iti puso, anak ko. Isama sa pula maopera ka iti kabitan na panawin. Kasano daytan, tata. Awan matkuan, tatayo. Di kag sangit, anak ko. Siyak ti makamo. Mangarami na kiti pamuspusan tapno maopera ka. Arami na kami nakabalag tapno agbyag ka glaysa, anak ko. Diyak pa'y kayat ti matay, tata. Sana mapasamak na ita, anak ko. Agdalag ka iti Diyos. Amok asaan nakaabaybayan. Tata. Ngala, dito'y kalanguan. Bumarak labit. Sa dino ti papanan iyo, tatang. Mangbiro ka kiti mabali namang tulong kadata. Agsubli akmat lang, anak ko. Oh, apa yung aslag dardaras ka, Mangan Hilda? Ada ka ti pagnamita? Ay, Juan, nalipatak mo tin nga imbagakin ka, Nelson. Mapan ko man bisitaan ti anak ni Samuel iti ospital. Na ospital man ni Glaysa? Ay, Juan nga ron. Maasyanak unay kini Samuel. Awan pa'y makatawan manipod na tayo ti asawa na. Agkarasublimot ti kakaisuna nga anak da iti ospital. Ay, kaya't mapanta Inta bisita ni Glaysa. Sumurot ka? Kaya na. Dua tamang tulong iti agama. Agyaman nak Nelson. Amon, naglagan man tiriknak iti dayjay nga ubing. Kasla akmat agsakit no makitkitak a masakit ni Glaysa. Apay nga taakas titiriknak kan kwa na. Gapo siguro atawan anak ta. Bakit? Nelson. Pasensya ka na. Iti unag ti sa nga pulo atawan na panagden nata. Di taman lang na paraburan iti anak. Pudno amaladingitan na. Ngamyak to pagbabaw yan asikati na kiasawa. Ngamin, malaksid anasingpet ka. Responsable ka pa yung asawa, Nelson. Ay, daawag ko. Mabit lang, bakit Sung batak. Hello? Asino na ito, eh? Siyak nga rod. Anya? Istasyon di pulis. Apay, sir? Anya ti? Ha? Ni Samuel? Aday ti pagbaludan? Sige, sir.
O, Juan, umay kami adagos. Sino ti kinasaritam? Anya tinangag ko. Nakabalod ni Samuel ko nang... Juan, bakit? Ni Samuel pa ilang ti unahan ta. Sakbayan ni Glyza. Sir Nelson, Ma'am Hilda, agyaman na kiti umayo dito eh. Samuel, apay anaramid mo tikas jay. Apay, anya ngamin ayat tinapasamak. Apay natay mo day ti a tao. Nakita kami na nag-withdraw iti ado a kwarta na di alakay. Nasulisugak amang hold up kin kwa na para iti operasyon ni Glyza. Iso na lang talimaban. Iso napilitan na kanang saksakin kwa na. Diyos naman ang ngaasi. Diyak mo tinggagarat ya amin, ma'am. Kwarta lang ti kalkali kagumak para iti operasyon ti anak ko. Kan may sa self-defense lang ti naramit ko. Diyak inggagarat ti mang patay kan kwa na. Amo ti Diyos na ita. Dakala parikot da ito'y. Sigurado ang mabalod ka iti mabayag, Samuel. Pangaseo, Ma'am Hilda, Sir Nelson, tulungan niyo ti anak ko. At sakit na iti puso. Kat masapul ang maopera iti kabita na panawin. Anya? Puso ti sakit ni Glyza. Well, ma'am, kasmat lang iti dahi ti inana. Ma'am, sir, diyak kaya tamatay ti anak ko. Tulungan niyo ko, ma. Pangaseo. Ure baybay ang dakon. Basta tulungan niyo ti anak ko. Glyza, iha. Ma'am Hilda, Sir Nelson, da kayo matgayam. Pasensya kayon. Awan pa'y namin ni tatang ko. Glyza, iha. Kinapudno na kat nakasarita mi ti amam. Kat imbilin nakakada kami. Ha? Apay nga imbilin na kada kayo, sir. Sa dino ti ayan ni tatang ko. Iha. Ada ngamin napatigan na panan ti amam. Iso akabayatan ti kawan na. Da kami pailaang ti mangaywan kan ka. Mimanaw, asan man lang nga nagpakada kanyak. Apay akas jay. Di nakadin kayat makita ni tatang ko. Di nakadin kayat nga iwanan. Ha? Ay, ikwa, iha. Saan akas na? Di ka madanagan. Agsublimot lang ti amam. Saan na bali? Ta saan da ka mat abaytian? Gusto niya. Di ka nagsagit. Juan, da kami ti makamugan ka. Ipagas na ka, iha. Ampunan niyo ni Glyza, kunam Hilda. Wendelia, kaasi ngamin mat dayjing ubing. Anya? Kan may sa, awan mat anak mi kini Nelson. Iso nga okay lang. Itikas na, at damot din makuna nga anak mi. Wan ngam, amangan no agka-problema kayon to kwa na. Ha? Ni, itian niya kumaaga pungay, Delia. Siyempre, anak ti may sa kriminal ti inampun nyo. Nasingpet nga ubing ni Glyza. No may papanmat iti amana, saan mat nga inggagaran ni Samuel ti amin. Nasulisog laang anagaramid iti kasnyay, gaputa kayat nakit nga rod ang maispal ti anak na. Ha? Dayjay mat laang ngamin asakit ti nakaigapuan ti pannakatay ti asawa ni Samuel. Hay, da kayo ti makam mo. Ngam no siyak lamay sa anak amang ampun iti ubing asaan anapintas ti background na. Maragsakan kami unay. Ngamin, naan-anayan ti panagimbag mo, Glyza. Pudno day tayo, ha? Iti umay pa nagsasarat. Aginroll ka, Juan. Pagadalan da ka. Pudno ka di dayta, Uncle Nelson? Wan, iha. Itikas na, maadaan ka itinapintas ang masakbayan. Itapay laang, agyaman akon, Auntie Hilda. Isuna laang taging gaita. Awan pay laang ni tatang ko. Apay ngay adi matla sumangpetan. Sa dino ti ayan ni tatang ko, Auntie, Uncle. Iha. Sublian nakpay ka din ni tatang. Iha. Kinapudno na.
Saan mi nga mo no kaano ti panagsubli ti amam? Ang apay, Uncle. Apay nga imbati nag. Apay ang pinanawan nag. Saan ka din nga ipatpatag? Ipatpatag na kaunay ti amam, Glyza. Iso na lang. Taan niya, Auntie Hilda. At ang amin basol an aramin ti amam. Katnas kan asangwan na daytoy. Anya tinaramid ni Tatang. Ibagayo ko makanyak, Auntie. Pangaasiyo. Samuel, adda kadwa nga imay. Ha? O sino, Ma'am Hilda? Tatang! Ah, Tatang ko! Ma'am Hilda, saan niyo kuman ngayon kuyog pa iti anak ko? Samuel, maasyan kami unay kan kuana. Iso nga imbagamin ti amin may papankan ka. Sigun kadagiti doktor, natalgadan ti kasasaan ni Glyza. Didak ka din kaya't makita, Tatang. Glyza, anak ko. Kaya't kauna niya makita. Kaya't kaama ka din na. Kaya't ko ang makita ti panagdagkal mo. Kaya't ka ngayawanan, anak ko. Iso na lang. Sana na mapasamag na ita. Gapoy tinaramid ko abasol. Tatang! Glyza, anak ko. Tatang! Agsingsingpot kay kayanda, Ma'am Hilda, kan Sir Nelson Juan. Ipatag mo ina, kas punpud no anak-anak mo. Agtulnog ka kanakwada, ha? Tung palim nang iti maganakin ka. Di kag suksukir, Juan. Pagserbyam ida, anak ko. Kat agadal ka anaimbag. Iti kasta, adan tumat may pagpanlakal mo. Congratulations, Glyza, anak ko. Congratulations, Glyza, iha. Agyaman ako, Nay, Mama, Papa. Utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti ada itilikunan da iti abalegig. Ay na, kasla ka ano lang, dahi. Ita, balasang kaan. Kat maisakan nga abogada. Diyak mailadawan ti kasta una yaragsak ko, iha. Kasta akmat, Mama. Kat diyak tumauma nga agyaman kada kayo kan ni Papa. Tadyak maragpat dagiti arapaap ko. No awan kayo amang supsuporta kanyak. Agyaman nakiti pamatagkan sakripisyo ngayon pa ayo. Thank you so much, Mama. Apna. Ay, Wala, say. gusto data. Makapailuyos kayo nga gina. Thank you so much, Papa. Apna. Di kagda nag-iha. Taobligasyon mi dayta kas naganak mo. Kaya nagyaman kami mat. Gapo tayong guide mo tinagadal. Nagyaman kami. Ngamin, gapukan ka kat nataan kami iti anak. Pundoti ko na ni Papa, iha. Ala, gusto daytan. Nagawit tayo din. Aguro-ura yan, nagiti bisita tayo di balay. Nagipasagana ak iti pagsasangwan tayo. Ituloy tayo ito ni Jeti agi istorya. Kayat mo asawan. Adamanan kaso a pinangabak ni Glyza. Wendelia. Agasam man. Talaga nga ron analaing nga attorney ti ampun niyo anya. Pudpud no nga anak, ti pangibilbilangan mi kan kuana, Delia. Ay, wala niya. Pasensya kan, Hilda. Ang amom,
maragsakan ak. Ngabin, pasig aragsak kan balig itiin paay kada kayo ni Glyza. Ayun gayam, kumusta man tanti amana? Dayjay, at dapay laang iti pagpaludan. Agkit kita dalat nga agama. Saan mimat nga iparit, wano lapdan ni Glyza. Tapno mang bisita iti amana. Sa bagay, karbangan namat dayta. Ngamin, isumat ti pudpudno nga amana. Iso nga rod adi mimatlap dan ni Glyza. Ammo mi ngamin nga isumat laang ti maysa ang nagbalin nga inspirasyon na. Kabayatan ti panag-adal na. Aging ga nagturpos iti kurso na. Glyza, at dapay ka di kaya't mo apapanan? Nagagat kan sakit di amang kuyog kanyak itaadoin. Saan ka ngamin na nakuyog idi last week? Iso bumawi akman ita? Kaya may sa, adalat tamot danag ko Iti anya, babe? Ang mga nukuyugon na kati sa bali. Narigatan. Sapay nakadado ti agararam kan ka. Anya? Pilyo ka talaga. Sikat ti boyfriend ko. Apay kumangay nga agpakuyog akpay lang iti sa bali. Ang kulaang mat, babe. Aywan gayam. Kayat ko ti dumagas ija pagbaludan. Ada ngamin baro a klientik ijay. Okay. Ang mas dawak lang, babe. Iti anya, babe? Papayakas taon iti panang tulong mo kadagi ti balod. Kwa? Maasyanak ngamin kadakwada. Kaadwan ngamin kadagi ti balod. Kat sandan akabaulan ti mangala iti abogado. Kan nakaaramid da iti basol, gapo iti kinarigat ti biyag. Kasi iti amak. Anya? Balot ti amang? Dwayne. Nakapatay ti amak, iso na balod. Kat gapo day takanyak. Mukusta amugaya mo ni Dwayne ti amin. Nelson, impod nun ni Glyza. Kat kanya nga tinapasamak. Kahit ko asawan, anya ti reaksyon ni Dwayne. Amo, kamaragsakan ka. Ngamin, awan kanumat nagbaliw iti marikrik na ni Glyza. Nasayat no kasta, bakit? Dayta kat pamanagnak anakasarak ti anak ta iti lalaki anapintas ti panagpuspuso na. Naku namon lakay. Ayun gayam. Ibagata ka din kin ni Glyza ti may papan iti sagsaganaan ta para inton biga. Saan pa'y? Sorpresa dahi jay para iti anak ta. Saan nga sorpresa no ibagam? Sa bagay. Sigurado ang maragsakan ni Glyza, lakay. Mama! Papa! Ada akon! Glyza, anak. Tatang! Ada kan tatang! Wala na ko. Nawaya ako na. Diya ko nimbagbagakan kay dinaudi anak kita ta. Ngamin, kaya't ka sorpresain. Oh, tatang! Glyza, anak ko. Kamaudyanan na. Makadan na kamatlangan, tatang. Agyam anak Diyos ko. Agyam anak, kaputa di mo binaymay anti amag. Agyam anak, kaputa sinong batang matlangan dagiti kararag ko. Congratulations, Glyza. Dwayne. Congratulations, iha. Iho. Best wishes ka na kayo. Agyaman kami, mama, papa. Agyaman kami, papa. Mama. Ay na, kablaawan kayo, anak ko. Nangurong na unay kan ka, Glyza. Maragsakan lakit di ti inam amang buy-buya itakin ka, anak ko. Tatang. Diyak tumaumang agyaman ka na kayo, Ma'am Hilda. Sir Nelson.
Amok nga iti kaano man, kadyak no makasuban iti kinasayat yung kada kami nga agama. Ngamkit de, kanayon ti panang ikararag ko. Asapay ko mata, bendisyonan da kayo pa iti Diyos. Gapo iti kinasayat yung agasawa. Awan anyaman na, Samuel. Pakaragsakan mi iti tumulong. Kan maysa, amuyo mo't asaan kayon asabsabali kada kami. Mama. Si Kamat Dwayne Barok, pagyaman ako na iti panangipatag mo iti anak ko. Iti likudan ti panakaamom amay sa kriminal ti amana. Ay atak niglay sa tatang. Iso nga amin ang napatagkan ko, ana. Kat napatagmat kanya kon. Kat may saan kayo kriminal, tatang? Narami yun ay jay. Gapo iti panagayat yo, iti anak yo. Amok anasayat kayo atao. Malalaos to daytan. Kasar dagiti anak tayo ita. Iswarong mga naragsak tayo. Saan ka nagsangsangit kay hitin? Pagyamanan tayo ti Diyos. Gamin, di na tayo kinaybayan. Agyaman tayo ken Juana. Ngamin, amin dagito yung mapaspasamak ita ket tagayatan na. Banag apakaragsakan tayo mat apinarsuana. Isubli tayo nga ron amin ken Juana ti pamadayaw. Miss F, inbilang ko dayding aldaw nga isu ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Ngamin, malaksid ang nagmaymaysa kamin iti inay-ayat ko unay nga asawak, makadennak matlaangan ti amak. Ita, adda matendwa nga anak mi kani Dwayne, kat itultuloy kulatta ti tumultulong kadagiti balod, nang runa kadagiti kakabsat adida kabailan ti mangala iti bukod da nga abogado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Glyza. Ken ka pagayam, Glyza. Nasa man tinapalabas, adan tulat tagundaway amagunod tinasamit abaligi, basta di tay liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam, Glyza. Ket patsyak ang nakaibati dayto iti adal ken nang tadliwliwa kadag iti patpat gantayo adumdumngag. Alakastan pagayam, Glyza, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.